Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, sining silessurekku yang kere amaseri Puang Allah Ta'ala. Tasukkuru maraja lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka moki nawereng adisi-disingeng, sehingga alhamdulillah kita baru saja melaksanakan salat maghrib di bagian Sulawesi Selatan. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancajie suro, mancajie pammase ri sininna alam. Jadi, iyatu Nabitta pammasewi ri idi maneng, ri umma'na, bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancajiwi pammase ri sininna alam. Maka dari itu, marilah rajin-rajin kita untuk berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yekko mabbicaraki masalah rumah tangga, iyaro diasengnge rumah tangga kadang bahagia, kadang juga tidak bahagia. Kadang-kadangki masussa, kadang-kadangki masagena, riasengnge rumah tangga. Dan ini akan datang kepada kehidupan rumah tangga seseorang dengan silih bergantian. Tidak ada satupun rumah tangga yang selamanya bahagia terus. Karena itulah yang disebut dengan roda kehidupan. Yang namanya roda kehidupan itu akan senantiasa bergilir, bergantian, silih berganti. Itulah roda kehidupan. Apalagi idi rupa tauwe, tuoki ri lebo'na iyewe lino, irapami ritu artis. Kita ini adalah artis-artis Allah yang sedang menjalankan skenario yang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala bentuk kehidupan kita pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Degaga seddie kajajian ri lebo'na iyewe lino, degaga seddi kajajian ri pallawangetta anu de'na pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Sininna kajajiangnge ri atuwongetta, ri pallawangetta, anu pura natoro maneng Puang Allah Ta'ala. Ya, apalagi yekko mabbicaraki masalah rumah tangga. Maka dari itu, silessurekku yang kere meseri Puang Allah Ta'ala, kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan apa resep atau cara agar kita senantiasa mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Riasengnge sakinah iyanaritu sionrokki sibawaki. Mawaddah, saling cinta. Warahmah, Saling menyayangi. Apa resep, saudaraku dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar Allah senantiasa menganugerahkan kebahagiaan, keutuhan di dalam rumah tangga kita? Yang pertama saya ingin sampaikan, ayat yang kita bacakan tadi itu, seddiwi bukti lao ri fallawangetta makkada iyaro fasangatta aya'nawi Puang Allah Ta'ala. Ayatullah. Riasengnge selleng, selleng tongeng-tongeng, yekko nafahangngi makkada iyaro fasangeng atuongenna, aya'nami Puang Allah Ta'ala, makkada degaga kajajiang riasengnge KDRT. Yarega to makkada kekerasan dalam rumah tangga. Ya, yang namanya rumah tangga itu ada kekerasan di dalamnya. Akan tetapi, kenapa kekerasan itu seringkali terjadi? Karena kadang-kadang kita tidak paham. Makkada, iyaro pasangan hidupta ro aya'nawi Puang Allah Ta'ala. Iyaro nangnge aya'e mappabutti. Ayat yang kita bacakan tadi inilah yang membuktikan kepada kita semua, makkada iyaro pasangan hidupta aya'na Puang Allah Ta'ala, ri makkadana Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dan dari tanda-tanda kekuasaan Allah, "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Ripancajinna pole ri aleta mato, azwaja, pasangan hidupta. Ya, kalau seorang suami paham bahwa istrinya adalah ayat Allah, kalau dia adalah suami yang soleh, dia adalah muslim yang sejati, tongengngi selleng-selleng tongeng, maka de'na melo gau bawang riasengngi benena. Begitupun sebaliknya, seorang istri tidak akan pernah membentak seorang suami kalau dia paham suaminya ini adalah ayat Allah. Terlebih-lebih kalau seorang istri itu paham bahwa yang namanya suami itu adalah raja kita, pemimpin kita. Bagaimanapun keadaannya kehidupan rumah tangga seseorang, seorang istri bagaimanapun keadaan rumah tangganya, maka dia harus tetap berlaku lembut terhadap suaminya. Namu maga keadaannya. Namu maga ceta dena wedding matanre suarata na lakketta riasengnge baine. Tapi iya megangngi iruntu makkokkoe, la haula wala quwata illa billah. Ikko je lakkenna newa ada, bae. Pappare tu pabbere benno, tara tata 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 tata, yekko lakkenna newa ada. Tapi ketika dia berbicara dengan orang lain, contohlah sahabatnya, temannya, ya, teman arisannya, yekko teman arisanna newa ada, we, kasi padana iye, enrekki bola. Magani tu keadaatta, sehat-sehat mokki ga? Yekko anggotana newa ada. Iye, iye, Puang, iye, Daeng, iye, Ndi, yekko tolengngi newa ada. Tapi banyak juga seorang istri, yekko lakkenna newa ada, la ilaha illallah. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, riasengnge baine dena wedding matanre suarana na lakkenna. Dan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atuongenna rumah tanggana Nabitta mancajiwi contoh masse ri pallawangetta. Kehidupan rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat pantas kita contoh di dalam kehidupan rumah tangga kita. Terutama ni ri makkunraiye. Tacontowi sininna bainena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaki contoh ri fangulutta Siti Khadijah. Fangulutta Siti Khadijah, yekko lai kira-kira wi puluma saddanna Nabitta fetu, maka iyaro saddanna Siti Khadijah de nengka naliwongi fitu, pasti enneng. Jadi suara Siti Khadijah itu tidak pernah di atas suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya tonaro namaladde nasenga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettunna rewe ri fammasena Puang Allah Ta'ala fangulutta Khadijah. Nole iyanaro kapang, yolo urapi rampengakki ri pallawangeng alebbiretta maneng, mammuarei pada engka ritu nafabbarakka Puang Allah Ta'ala. Sehingga insyaallah, Napassidung tokki peng Puang Allah Ta'ala, natinrengiki Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng, umur malampe, sehingga engka mopi napassidung to Puang Allah Ta'ala. Tadampengengngi atassalana ri laleng appalettukekku. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.